Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni bir günde inşallah güzel bir videomuz olur. Bir önceki videomda şöminemi boyamıştım, biliyorsunuz, izlemişsinizdir muhakkak. Söz vermiştim şöminemi süsleyip tekrardan size video çekip atacağım diye. Ona göre süsler aldım. Şimdi süsleri size göstereceğim. Gerçekten çok güzel süsler aldım, hani süsleyeceğim. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Süslerimin yarısı geldi, yarısı gelmedi. Onun için birkaç günde videoyu tamamlayıp o şekilde paylaşacağım sizlerle birlikte. Umarım siz de beğenirsiniz. Aldığım süsleri şimdi size tanıtabilirim. Aslında arkadaşlar hedefim yılbaşında şömineyi bitirip sizinlerle paylaşmaktı ama maalesef yılbaşında bitiremedim. Ama ben yılbaşından sonra da o şömineyi o şekilde kullanmak istiyorum. O yüzden yani benim için bir sıkıntı yok. İnşallah siz de beğenirsiniz videomu. Şöyle söyleyeyim. Şu şekilde ürünler aldım. Şöyle. Mutfağımda biliyorsunuz küçük bir koltuğum var. Kırlentlerim var. O kırlentlere böyle güzel bir kırlent aldım yılbaşına özel. Bu arada yılbaşına bir gün kaldı. Ben daha yeni şöminemi bitiriyorum, ürünlerim gelmediği için. Ama olsun, demek ki kısmet böyleymiş. Şöyle göstereyim. Şu da masamın üzerine atmak için şöyle güzel bir runner. Arkadaşlar şöyle güzel bir yılbaşı çelengi kendim yaptım. Bunun da videosunu size kısa bir şekilde videomun içerisine koyup o şekilde paylaşacağım. Şu şekilde yakından göstereyim. İplerden pompon yaparak yaptım ve çok da hoşuma gitti. Aslında ben Pinterest uygulamasında görmüştüm. Birebir aynısı olmadı ama yani benzer bir şey oldu diyelim. Şu şekilde güzel, benim çok hoşuma gitti. Şöminemi de beyaza boyadığım için kırmızı daha güzel durur diye düşündüm. O yüzden böyle bir şey yaptım. Bir de şöyle güzel ahşaptan yapılmış geyik. Hatta şöyle göstereyim, daha net görürsünüz. Zaten birazdan yapıştıracağım. Nereye yapıştırdığımı da görürseniz çok güzel duracağından eminim. Şöyle Home Sweet Home diye bir yazı vardı. Onu da aldım. Onu da duvarın kenar kısmı var. Oraya yapıştırmayı düşünüyorum. Hani güzel bir görüntü olsun diye. Şu anda süslerim bu kadar. Bir de ekstra yılbaşı ağacımı yapacağım şimdi birazdan sizlerle. Onun dışında gelen diğerlerini de bir sonraki gün yine tekrardan video yapıp sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte yastık kırlentlerimi değiştireyim öncelikle. Çok severek aldım. İlk başta korktum açıkçası, hani güzel gelmez diye düşündüm. Ama gerçekten hem kumaş olarak hem de şey olarak, görüntü olarak çok güzel. Hoşuma gitti yani. Umarım siz de beğenirsiniz. Hatta video uzamasın diye şöyle ben videoyu burada keseyim. Bittikten sonra tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel oldu. Şöyle, tabii küçük bir aksilik yaşadım. Şöyle kırlentimin biri koptu. Birazdan dikeceğim onu. O şekilde koyacağım. Ama çok üzüldüm gerçekten koptuğu zaman da. Şöyle şimdi bunlara çift taraflı bant yapıştırıp duvara yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, ben şöyle göstereyim. Kırmızı var böyle şeffaf. Onunla yapıştırıyorum genelde evde bir şey olduğu zaman. Çünkü beyaz olanlar hiçbir şekilde yapışmıyor. Bir saatten sonra yapışma özelliğini de kaybedip düşüyorlar. Onun için bunu çok tercih ediyorum. Bu çok güzel. Size de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, sıra geldi yılbaşı ağacımıza. Ben yeşil değil de beyaz yılbaşı ağacı tercih ettim ilk defa. Çok hoşuma gitti açıkçası aldığım zaman. Şimdi açalım bakalım. Bu şekilde de streçlemiştim. Geçen sene, 2 sene falan oldu çünkü alalı. Şöyle açayım ben. Ya yeşil de çok güzel ama nedense böyle beyaz beni al diyordu. O yüzden bunu tercih ettim. Evet arkadaşlar, şöyle küçük bir ağaç, aslında çok da büyük tercih etmedim çünkü evim küçük diye. Şöyle de bir ışıklandırması var. Bunu takacağım şimdi. Evet arkadaşlar, yılbaşı ağacımız hazır. Şöyle ufak bir şey yaptım.
Evet arkadaşlar, yeni bir günden merhaba diyorum size. Yeni ürünlerim gelecekti. Ürünlerim geldikten sonra videoya devam edeceğim demiştim size. Biraz geç geldi ürünlerim. Bir sıkıntı yaşadım. O yüzden videoyu yılbaşından sonra atmak zorunda kaldım. Tekrardan kusura bakmayın. Size şimdi ürünlerimi göstereyim. Ürünlerimi yapacağım. Ondan sonra da şömineyi bitirip size son halini göstereceğim. Şu şekilde odunlar istedim. Aslında büyük odun istemedim. Birkaç tane böyle süs amaçlı koymak için istedim. 12 adet falan bundan var. Şöyle de ışıklı tablo var. Biliyorsunuzdur, daha önce büyük ihtimal Instagram'da görmüşsünüzdür. Buraya kahve yazısı falan yazıyorlar. Ben ise yılbaşına özel bir yazı yazmayı düşünüyorum. Şu şekilde harfleri var. Harflerini şöyle göstereyim size. Onun dışında şu ürünüm hem pille çalışabiliyor. Şu şekilde 2 adet pille çalışıyor ve ekstra şeyle, şu anda pili var mesela, ışığı açılıyor. Ekstra da fişi var. Prize takıp çalıştırabilirsiniz. Bir de şu şekilde Trendyol'dan aldım. Öncelikle onu belirteyim. Eğer ürünlerime de bakmak isterseniz, nereden aldığımı görmek isterseniz Instagram sayfama da beklerim. Onun da linkini koyarım aşağıya sizler için. Şu şekilde de yaprak aldım. Onu da kenarına böyle süsleme yapacağım. Bu yaprak ışıklı aynı zamanda. Şu şekilde bir ışık aldım. Şöyle ledli. 2 adet pille çalışıyor. Ben 2 adet tercih ettim. Çünkü yapraktan bir tane isteseydim eğer çok az görünecekti. O yüzden ben 2 adet istemek zorunda kaldım. Şimdi de bunları yapıp size şömineyi süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle şu ışıklı panomu yapayım sizler için. Şu şekilde. Şöyle harflerim var. Evet arkadaşlar, ben zaten bunları bir önceki gün yapmıştım, birkaç gün önce. Bunları yapıştırdım bu şekilde. Gayet güzel durduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle göstereyim. Aşağıya da şöyle odunlar almıştım. Onları yerleştirdim. Aynı şekilde bir de ışıklandırma yapacağım. Bittikten sonra size göstereceğim. Bu şekilde zaten boyamamıştım. İçi boştu. Şimdi de eşimden yardım istedim. Hem çekip hem yerleştiremeyeceğim için bana yardım edecek kendisi. Bu süsleri de daha önceden almıştım yılbaşı zamanı. Tabii gün bayağı geçti de şimdi kullanabildim. Gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle pomponlar almıştım. Bunların hepsinin linkini ben Instagram sayfamda paylaştım. Instagram sayfamı tekrardan söylediğim gibi linkini aşağı koyacağım. Siz de bakabilirsiniz aynı zamanda. Yaprakların ışığı da gerçekten çok güzel durdu ya. Ben şöminede kullanmasam bile bunu başka bir yerde değerlendiririm dedim. Ama şöminede daha güzel duracak boyadığım için. Beyaz ve yeşilin uyumu çok güzel durdu gerçekten. Bu mumları da kendim yapmıştım. Bunların hepsini Instagram sayfamda paylaştım nasıl yaptığımı arkadaşlar. Eğer merak ederseniz oradan bakabilirsiniz.
Bu süsleri de kendim almıştım. Kaktüs çiçeğini çok seviyorum. Bunları da görünce çok bayıldım. Şu kabaklar da bana hediye gelmişti. Onları da burada bu şekilde değerlendirmek istedim. Çok da güzel durdu bence. Yılbaşı ağacım tabii şömineye göre birazcık ufak durdu ama benim zaten burada bir ay falan kullanıp tekrardan kaldıracağım için bence gayet iyi. Evet arkadaşlar, şu anda bitmiş hali. Şöyle çekeyim. Şöyle aşağıya bu şekilde şömine yaptım. Işıklandırma yaptım güzel dursun diye. Yılbaşı ağacım şu şekilde. Şunlar da süslerim bu şekilde durdu. Bence gayet güzel oldu. Şöyle de bir masa örtüsü almıştım. Yastıklara uygun. Yastıkları da şu şekilde dizdim. Şöyle de göstereyim. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.